Ocham kebe kamot koria basu Taliban. Ami yu kora Taliban ko anyu siketestai kefiksen emet ko akake kwatinye 1-2-1-2 en reserve kidogo. Amache ochamwon asipiptoge akoi harusi nikobo Serato nikobo amut. Tiriririnep. Leteinion. Aker katakenan biik. Atakenan biik kamwa kole sijui oh ile kokese Serato kile kotune chepyoset achicha. Nana mwowok nana alei korok Serato congratulations man. You've moved another step. You've made another step in the life. Among'u ale kobwote ole Serato kotunin nekailgei nekande siyok chekale nekarat sumyot nekoi nekwere let kotiengei ile tam ongende Serato kong'olole akobo bososiek kwabwote ana ale kobwote ole tuni nesileni. Serato, you've made a very good decision. Koitu no neming'in kwa matai netecheng ne nebo kalwale. Eh. Kikile makilen bunyot taman konda o matiborchi bunyondeng'ung the next move. Ng'aluon ma iwe left ak iwe right. Ana ole komwa Serato kole mwa bososiek kobar netuni nekande in korotwek kotomo nyofiksen chepkam koyam kitun akine kitortoi. Ako meketambwani chepkam tomo andabakach korok chombo chepkam akiram Kenya ak tuguk chombo Sengelena. Komi chebo Serato. Bososiekab kutit nana mwowok nguni. Ngot itesole ko megaps yesikitunin ikonye boko utaosa. Utaosa na megaps. Iosoni ak megaps. Momang'ale. So amaarorwo Serato kokomeken a very good decision. Kituni chito nesaat metit nengemwochi kelen kekonor rabianik sikialen mbaret. Nguni bososiekab kutit kotesta koborbori let en TikTok kila taa komon obore nekit sikitun mtaosa sokoni. Eh. Okot boyfriend non itinye kong'ol ongen any kole ng'olin kora. Serato kokomeken decision. Kituni chito neng'om nekuitos akobo marriage. Eh? Onoe ine onoe ine ole king'olole ana ole king'ol ak Serato en kong'olng'ol ak ng'alekab bososiek lakini ng'om metit en Serato. Makituni let, mekituni makeup, mekituni siyok, mekituni sumek chekoen. Eh, okas bososiekab kutit. Komeken decision Serato netom komekeni chi. Koi ng'om itinye Serato, koboror inye bichu ituni boset netinye let nekiten netinye let nekole hapana. Mekituni ra ot yon oroboche let ak mwaita. Omwan nero kefiksen. Irabach inye kwetiot ak mwaita irabach let ine irabach ot inde chemicals kabisa irob ot ko butekab konyek ak ichoran ichechu ndamokose kora inde cut ine sumechu bo lekem inde cut kora ak ikany kitun nekonye beme. Eh. Ot ane nguno acheng macheng chepyoset neo ak akur ak harusi na hakuna kitu mtanifanyia. Eh. Akere katakena biik kole katu Serato neo le kaangushanen Serato momi kin Serato. Ndamokose kora isionok nebo kalwalek koma tesin kiraoni number 3 ile. Biikab kutit mobete kit nemwoe tesin ot tesin. Lakini Serato kokomeken decision nekararan ot ane acheng'e chepyoset neo netinye amoche nebo 35 elebo ane. Amane kemwoe kele mama tuguchu kokose bososiekab siku hizi ngonyor chito netindoi rabinik nekotolenin kilong'ungee keyai kole komut ine kotokyin jipo, komutin kotokyin pizza, komutin kotokyin swimming pool, komutin kotokyin saloon, moe kityo keyat tuguk masakisiek tuguk chemoiku kiy takataka. Kikesir yon murenikab kutit. So kere nguni bososiekab kutit ele inyoru kosire en TikTok ibore o single. O teiku o single kora. Teiku tot bakach o single. Aimwoe cho. Eh. Ile kokile kon kokese chito bonam chuto chuto ng'alek akobo le Serato kokibore. Eh. Serato. Koinam ele yoton yobo le ing'o. Kiboror inye bichu kibabet. Ibwote kosir ele ter. Kamanyon obwote anyun ole tinye kotu Serato chepyoset neo. Anoe ine nenyun tomo akese nguni. Awiroti chebo biik saa ngapi kot mosin nenyun. Kiosich ake kokwai Metusela. Abore nyosich ake kora kokwai ake. Hiyo ni ujinga yenye haishi Kenya. Serato komi right okonai kit nekoyai. Eh. Decision itun any neng'ung akinye. Cheng any neng'ung sinyokemwoun kit neu neng'ung takataka mijinga. Labat tu chito ak sumek chekoyomyo kokemkemekitu koike chepisirini. Akobore ile kotu Serato neten kamet. Eh? Ngot kokotai kamet kokocham Serato kwondanyin eh. Ingen ile kikoyob bichoto. Koin any Serato. Matikonyo kolen biik ile koitu nekokoet hapana koi kityo mosich konyo harusi nono kotanyomwoini bichono. Makonam kochutochutyi ng'alek. Mongen ot kole mole ng'o monondet sikomi Serato kounon ko kwonyono. Omoe ochutyi ana ale komoe otun boset neome Serato. Eh. Kingen mara kotwon chepyosanon kotu Serato. Kokoyan kwonyondo kotu Serato kongen okiyai decision tuan en meset. Komi yu any chebo ng'elebwek chesawilisiechu setanik chebo sarurik obo kityo ng'ututu ng'alek. Ng'okichu. Oria oboyote okoamishe anan kokanyi kometian soloto koamishe kowire so alak kiunote nguni ak senetoni. Hakuna kitu kama hiyo Serato. Koyai inye mate le koimuch oko kounon ta ot ane nguno acheng'e chepyoset. Acheng'e chepyoset netimom ne metit neome.